Please put your hands together for a showstopper Golden Kapoor. Hands together for the designer, Dipti Reddy. Give it up for a showstopper, Pratibha Ramta.
Colors, beautiful prints, and this is pure Kanjivaram, my all-time favorite. See, the collection is it's a collection is a blend of Ikat and Kanjivaram. So I'm mixing two regions, two places together, and hope you all love the show. And Kanjivarams are timeless pieces. Kanjivaram saris is like it's an emotion and it is a legacy that we are just continuing and over the years, and hats off to the women out there and the craftsmen, how beautifully they are curating, decade to decade they are evolving the designs, and hope and the essence of it also, it is just continued the way it has to be. And I've done only my part. But it's like thank you to designers like you who still continue making saris even though it's like high fashion today, and they still believe in the essence of a sari, which makes a woman so beautiful. Oh, I feel like a queen when I wear a sari and I wear jewelry. I feel like a queen. It's my most comfort zone, and I love it. It's timeless, absolutely elegant. She carried it so well. Thank you. Such a really Thank you, thank very you. graceful. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Yeah. Yeah. One second. मेन सारी है ना, सारी अच्छी दिखनी चाहिए. पीछे का अभी बोर्ड पे जाऊँ. हाँ? Thank you. Thank you. Yeah. Thank you. Yes. Okay, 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 okay. Guys, हो गया? अरे यार
showstopper, Madirashi Mondle. Now let's call forward all the designers. Now let's welcome the director of ASFT, Professor Dr. Bhavna Chanana, and the faculty members of ASFT. नहीं होगा कैसे बोल सकते I think it's always thrilling being on the ramp and with such beautiful garments, and it sounds very cliche, but I think it's just very exciting, full of thrill, and the thought that comes is that you just have to kill it on the ramp. I think that's always the thought. Yeah.
Well, for me, one sentence would be very short to describe this beautiful outfit. I would just say it makes me feel very regal. It's a very royal outfit. It takes me back in time. So it's just very beautiful, yeah. You know, like Maharaja kind of a thing. Yeah, I love wearing these kind of outfits. So it's just how I like it. Yeah, no, I was telling him yesterday, you know, when he was walking, I said, आपके पीछे वो music बज रहा है, अजीमो शान शहंशाह. So nobody else can hear it, but I could hear it, you know. So I think in दोनों ने, they've done a swell job. So I don't think we could have found somebody better, you know. And they were so cute also in the dresses. Obviously the dresses were meant to be royal, but I think their personalities are royal too. So we couldn't have found somebody better. So when I think about this outfit, it's like, okay, this is the kind of dress I like to wear in my as well. So I'm wearing Ruhai today, and she has done a brilliant job. I mean, we are matching, and as usual, so I think Ma'am is also matching with us. It's a coincidence. Yeah, and in one word, I'll call it elegance. This is pure elegance which I'm wearing. I'm sorry, I can't hear you. Yeah, I'd just like to say that it's amazing to come back to Bombay Times Fashion Week. I've always been associated with the Times of India. I'm a product of there. But I think coming back to the ramp and being in Bombay Times Fashion Week, the chaos behind and, you know, the enigma surrounding it is always very beautiful. So I had a great time, great experience. It's a beautiful experience to be a part of, and especially when you're walking for Amity and such great people, so it's always beautiful. So one small thing is that Amity University stands apart in one way, that they give this opportunity to students as part of the curriculum. So there are no hidden costs and there are no other, you know, sort of add-ons to it. So students are simply given this opportunity to be able to launch themselves as a designer, and they make these clothes and they come on the stage, and they can also then, you know, mingle with such showstoppers, which is an immense opportunity. I don't think many universities in India are able to do that. And so I think I'd like to bring it on record to thank my founder president Ashok K. Chauhanji and our chancellor Aseem Chauhanji, vice chancellor Dr. A.W. Santosh Kumar, and of course, you know, the entire senior fraternity of the Amity University Mumbai, which they've helped us to actually realize this dream for us. I think you're a very great mentor for all these students, because you're giving them chance to showcase themselves. Actually, the industry experience is very important. Very important. I think in today's day and age, that really builds them up for the future and the actual world. Yeah. So if they've not been on the stage and if they've not been in the industry, then they're not going to get a job. It's absolutely necessary. Yeah. Is that it? Thank you, Thank Bombay you. Times Fashion Week, and thank you, Amity University, Mumbai. Thank you. Thank you. Bye-bye. Please let me do this at least for her, please. भाई दादा
Vaishali Agarwal.
अरे उर्फी जी बाजू में कौन है? उर्फी जी अपने बाजू में कौन है? मेरे बाजू में मेरा प्रोटेक्शन, ये मेरा हेयर प्रोटेक्ट करता है इस आर्गन ऑयल की तरह। लगा के दिखाऊं? इसको बाल नहीं है। अरे बाल यहाँ लगा रही थी तभी ये सब बाल इतने लंबे हो गए और अब मैं यहाँ लगाऊंगी ये लंबा हो जाएगा। चलो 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 उर्फी जी बाय। पता है ये झूला गिरा है इसमें सब दिख रहा है। उर्फी जी बैल को नहीं मिला बैल। एक बार है। उर्फी जी एक सोलो पीछे लेना बेटा। अरे बिल्कुल आगे जा रहे हैं उर्फी जी सोलो। उर्फी जी बताया तो ये मेरा हेयर प्रोटेक्शन है भाई। मैं हर उर्फी जी क्या हाल है? उर्फी जी सोलो। आजकल टीवी में दिख रहा है। उर्फी जी तुम्हारे बाजू में कौन है? उर्फी जी इधर देखिए। अंबानी इधर है। अंबानी इधर है। ओ भाई थोड़ा साइड में साइड में साइड में। अरे रुको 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 रुको। मिला नहीं इधर उर्फी लग। 2 मिनट अब बुला। उर्फी जी सामने सामने देखिए। उर्फी सेंटर सेंटर। हो गया उर्फी। हर जगह बात।
at this time I was walking for the wonderful Vaishali Agarwal for her beautiful collection Bakul, and I'm loving my outfit. I feel like I'm wearing a story. Everything about the embroidery is so delicate and detailed and thoughtfully put together, but it's still really comfortable, light and modern in its own way. So I'm having a great time. The best person to answer this question would be Vaishali herself. So this collection is inspired by Lord Nataraja, and the thing is, it's all about the flowers which are offered to Shiva is what we use, the regional blooms. So it's the Dhatura, it's the Bakul, it's the Bel Patri, and it is also the Aparajita. Those are the flowers we use. And the motifs are slightly different because it comes from the theory of evolution. So we've used a fish and we've used a Nandi and we've also used a lion as our motif. And there are different concepts of embroidery. Yeah, She is the jeweler. She did the jewelry. She did the jewelry. And I was amazing. The clothes look really nice on her, and the necklace just has tourmalines, Russian emeralds, and some diamonds. And I think she did full justice to everything. Thank you. Honestly नहीं आता, मैं दोनों टाइम बहुत nervous थी. I'm glad मैं confident लगी. But I think that's a part of life. You do it scared also, and you hope that you don't look very scared. And it also helps जब आपके कपड़े इतने खूबसूरत हैं. It makes you feel good. It makes you feel glamorous, and उससे भी थोड़ा बहुत confidence आ जाता है. Thank you. बिल्कुल, आई थिंक जब आप किसी भी फिटनेस में पार्टिसिपेट करते हो, शायद वेदर इट्स द जिम, वेदर इट्स योगा, वेदर इट्स डांस, इट कैन बी एनी फॉर्म ऑफ फिजिकल एक्टिविटी. आई थिंक you start feeling good about yourself, you start feeling more energetic, and yes, definitely confidence भी बढ़ता है with that. And fitness is a good habit anyway. Confidence भी बढ़ता है, health भी बढ़ता है, सब कुछ बढ़ता है fitness के साथ. 100%. I think physical activity, especially अगर आपको opportunity हो कि आप कहीं outdoor जाके कुछ physical activity करो, that is wonderful for mental health. मैं रोज़ walk के लिए जाती हूँ. मुझे running actually पसंद नहीं है, लेकिन मैं walk के लिए रोज़ जाती हूँ शाम को, and that outdoor air and that energy is a must for my mental health. छोड़ दीजिए आपको अकेला. हाँ? Sorry. Thank you. Thank you. Thank you. Sarcastic in the middle of Hello? sarcastic. Can we just have a minute? Abhishek, just Ethel is here. So we just like to know from you. It was a beautiful collection. You used different hues. So please tell us what was the entire inspiration. My inspiration was Nataraja, and our thing was about like Banaras, the Ganga, Shiva, and the flowers which are offered to Lord Shiva, and the motifs were Nandi, and that was what our inspiration was. It was about evolution, transformation, and creation. Alaya, like, I think, I don't know how you thought of her, but she's a beautiful choice. She's so confident on ramp, and I think for her, fitness and beauty and, it's all genetic, I think. And apart from that, she she's puts so such a much of beautiful soul. soul. And she puts in More so than much anything, of her we just soul. loved her energy. Thank you. So what would you like to say, our Indian legacies and heritage, like she said, this is inspired by Banaras. We see a lot of our legacies being brought to the ramp now. Yeah. What is your personal connection? You know what I love the most about what I'm wearing today is that every detail and embroidery is so thoughtfully crafted. Everything has a story behind it. It truly feels like I'm wearing a story, and that's always a privilege. I feel like Indian clothes in general always make you feel elegant and refined and put together. And another big blessing with what I'm wearing today is that it's so comfortable. And I think I'm so glad that people are saying that I look confident today. It's a good sign. But I think a large part of it was that I was feeling extremely comfortable in what I was wearing. And so yeah,
it's a wonderful amalgamation of being traditional yet very modern in a lot of ways, and I think the blending of all of that is what made the collection truly special. One fashion moment that you would like to quote, I mean, there's this very famous... The red dress line. Yeah, the red dress line. So tell us one fashion moment in the entire lecture, or for you, that's like your favorite memory. Oh, I don't know. पहचाना था तो मेरे जगह पे बड़ा कैमरे के सामने खड़े थे। Showstoppers, Anada Parvane and Rajat Bedi. Along with our designers, Nikki and Pratap.
अरे ये देखना भाई, अभी पता नहीं कहाँ मैं जाऊँ। तो मेरे को बता, पीछे लो, मैं पीछे आऊँगा ना, पीछे आओ ना, पीछे आओ ना। बस इधर देखना, हाँ बस देखना, इसमें देखना है। कितना आगे लेके जाएगा भाई यार। यामिनी जी इधर इधर इधर, यहाँ नहीं देखा। नाइस बैक। क्या क्या आता है इसमें सारा? अभी यहाँ तो देखा नहीं इसमें। सबको नहीं मिलता, सबको नहीं मिलता। हाँ देख के दो सबको। यहाँ पे हमारे मौजूदा ऑडियंस को ओ आग लगा दिया आपने तो। बस अभी ये कैमरा, बस अभी वही कैमरा में देखो। जी आप भी आ रहे हैं। मैं घुमाऊंगा। चलो बाय यामिनी जी। वाह भाई वाह। पीछे बढ़िया आ रहा है बस। बस हो गया। अभी कहाँ, अभी बाकी है। सुशांत भाई इधर, सुशांत भाई बिग फैन, वेरी बिग फैन। सुशांत शिर्के फ्रॉम बदलापुर, बचपन से फॉलो कर रहे हैं। चलो मालविका जी आएंगे अब। हाँ वो बैरम बाग से है ना, बैरम बाग से है, बहुत लेट आते हैं बैरम बाग से। विनय भाई के साथ ना फिर भाई, विनय भाई भी साथ में ये बात। विनय भाई भी चमके से अपने। अरे बाप रे बाप, मिश्रा जी चॉकलेटी तरह। चलो यामिनी जी बाय। विनय भाई सी यू। यामिनी जी कल मिलते हैं। अरे यामिनी कल मिलते हैं। कल ऐसे कैसे लेके जा रहे हैं? ये मनी कितना जी यहाँ पे बहुत जगह है। नहीं वहीं रुकिए, वहीं रुकिए। नहीं वहीं रुकिए, वहीं रुकिए। यस मनिका जी यहाँ पे सामने। आइए बैकड्रॉप पे, बैकड्रॉप पे। एक शारिक भाई के साथ, शारिक भाई। उधर लाइट अच्छा नहीं है, उधर लाइट नहीं है। अरे भाई कसम से लाइट अच्छा है। अरे यहाँ पे अच्छा है। उनको तुम गए। वेट हाँ मैम, वेट ठीक है, थैंक यू, तो बोलो थैंक यू, आई लव यू। अब तो उधर उधर का तो भाई जाता था जाना। एक बार क्या दिमाग की बात बोलो। हाँ Come, we'll do both sides again.
स्पेशली ये आउटफिट ओवरनाइट, सच्ची मैं सच कह रहा हूँ क्योंकि कल तक मेरा आउटफिट कुछ और था, ओवरनाइट एक डिज़ाइन चूज़ किया और इन्होंने ओवरनाइट में ले ये पूरा कॉन्सेप्ट फ्रॉम द ज्वेलरी टू द कोट टू एवरीथिंग इन्होंने डिज़ाइन किया और इनके ब्रांड के लिए आज मैं मॉडल कर रहा हूँ। Your jewelry. My jewelry. What could I say? She has styled it. I wouldn't be able to say much. It's all her styling. She's a designer. इन्होंने मेरे ऊपर भर दिया है मेरे को इतना Yeah, something about the jewelry. About your style, about your styling. design. Yeah. So we've just dressed. Yes. So the collection is called Suraya, and Suraya is very much in as personal space. It's our just flowy garments for tonight, and we've just dressed them. I can't speak now. I'm very conscious. So I'm releasing an album which is Rumi poetry, which is the first song you heard, and her designs are ethereal, flowy. Anytime I wear her clothes, everyone asks me where have you got them from. So tonight I was presenting her collection, and thank you for Rajat for being the showstopper. No, it's an honor to be with both of you. Because her designs are very timeless, and they are the type that when you wear them, you feel good. Rajat, what does fashion mean to you, and how has your style evolved throughout the years? To be honest, today I feel like a royal. I'm telling you. Just smile and look pretty. Not many designers are as I pretty feel like as you royalty are. today. That's the way she styled me, and it feels outstanding. And for me, fashion is timeless. Timeless, and what you see me today, I've never done this. This is the first time I've been because I'm a very jeans and jeans jacket guy. Yeah. You're looking fabulous. You're looking like one of those kings. You're comfy, not comfy. Yes. So for me, fashion is timeless, which keeps changing. Every year on year, we have something coming in, something going out. But मैं पहली बार ये पहन रहा हूँ और मुझे लग रहा है मैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा हूँ। मैं सच्ची कहूँगा कि एक तो मैं मेरे बच्चे आर्यन खान को दिल से शुक्रिया, थैंक यू, शाहरुख सर को, गौरी मैम को, नेटफ्लिक्स को, मेरे पूरे कास्ट को थैंक यू कहना चाहूँगा क्योंकि सबकी सहायता से मुझे एक कमबैक करने मिला और मुझे जो प्यार मिला मेरी इंडस्ट्री से, ऑडियंस से और मीडिया से, मैं बहुत शुक्रिया करता हूँ और दिल से धन्यवाद। लव यू गाइस फॉर लेटिंग मी कम बैक और दिल से मैं चाहूँगा कि आप हमेशा ये सेम प्यार कायम रखें मेरे आगे आने वाले प्रोजेक्ट्स के लिए। थैंक यू। सुनाई नहीं दिया मैम, बहुत आवाज़ है यहाँ। नहीं, आगे जाके मैं जो किरदार प्ले करूँगा वो सारे अलग अलग होंगे। मतलब आप मुझे काफ़ी अलग किरदारों में देखोगे क्योंकि और बैड्स का तो आना ही है मगर मेरी एक लाइनअप है फिल्मों की जिसमें आप मुझे बहुत अलग किरदारों में देखोगे, अलग पर्सनालिटी में देखोगे। यस, सो आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट दैट। थैंक यू। थैंक यू। साइना मैम सोलो प्लीज। भाई रुको, आगे मत जाओ भाई, आगे मत जाओ। साइना जी वेट दोस्त, थैंक यू। चलिए
The General Samad Chauhan. काय बोलते आम्ही एक वॉक करतो इसमें बोलना अच्छा मम्मी के साथ कैसा लग रहा है अच्छा हाँ आपको ही ढूंढ रहे थे हम हाँ कैसा लग रहा है मुझे लगता है कि रेडी हाँ तो काफ़ी इंटरव्यूज़ मैंने स्पोर्ट्स फील्ड में तो दिए हैं अपने टाइटल्स जीतने के बाद। आई थिंक ये बहुत यूनिक है कि मैं फैशन वीक के लिए आज इंटरव्यू दे रही हूँ एंड ऑल थैंक्स टू समन सर फॉर मेकिंग मी लुक सो ब्यूटीफुल ऑन द रैम्प एंड हिज डिज़ाइंस वर अमेजिंग। आई लव्ड इट, आई लव द शो एंड आई थिंक इट वाज अ ग्रेट हिट। और सर ने आज मुझे इतना बड़ा मौका दिया कि मैं इसके लिए आज इंटरव्यू दे पा रही हूँ। सो वंस अगेन थैंक यू समन सर।
बहुत डिफिकल्ट था। स्पोर्ट्स तो बचपन से खेलती आ रही हूँ, 25 साल से खेली हूँ मैं, लेकिन रैंप में इट्स अ डिफरेंट फीलिंग। इट्स नॉट ऑब्वियसली आपको फील नहीं है, बहुत अलग फील है, बट दे मेड श्योर कि मुझे बहुत उन्होंने कंफर्टेबल फील करवाया एंड आई थिंक आई वाज गुड, आई गेव माय बेस्ट। She was fantastic. She was the theme was off-white, so we made it and this Pava shoulders for a woman who has inspired the generation of Indians, in sports or somebody who has come and then, so that was the idea for her outfit. The theme was white, it was like to show peace. It was called Dopahar, it was called Dopahar, and the idea is to present how I used to see when I grew up in my village in Bihar, how day used to look like, all bright and white and sunshine. So that was the idea. So in urban world we hardly get to see those sun. So that was the idea to put it. Who else than her? I just told that she is the one who inspired the entire generation to do this kind of sports, and that India belong, and that we arrive, and who gave better than message to her so. आई थिंक मैं बहुत ब्लेस्ड हूँ कि मेरी मम्मी पापा को काफ़ी मेरे अचीवमेंट्स देखने को मिल रहे हैं और उन्होंने ही मुझे साइना बनाया है एक ऐसे स्पोर्ट में जो आई एम श्योर 2001 से पहले इतने लोग जानते भी नहीं थे, एंड आई नेवर थॉट आई विल बी अ प्रोफेशनल बैडमिंटन प्लेयर जहाँ पे कोई रोल मॉडल नहीं था एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम। सो आई फील ब्लेस्ड, आई फील जैसे कि एक ड्रीम कम ट्रू है कि हमेशा इतनी सारी जो जर्नी मेरी इतने सालों की रही है पापा मम्मी दोनों ने देखा है, एंड आई एम सो थैंकफुल। जी, मैं मोटिवेट होती हूँ कि मैं एक फ़ाइटर रही हूँ बचपन से, चाहे कोर्ट पे हो चाहे कोई भी मेरा काम है मैं उसे फिनिश करके ही अच्छा फील करती हूँ, एंड आई थिंक दैट्स द स्पिरिट विच रियली हेल्प मी टू डू वेल एट द हाईएस्ट लेवल। तो वही चीज़ मुझे मोटिवेट करती हैं और अभी मैं बच्चों को काफ़ी मोटिवेशन देती हूँ, काफ़ी मोटिवेशनल टॉक्स करती हूँ, एंड आई थिंक आई रियली फील गुड कि मैं बैडमिंटन के अराउंड हूँ, एंड आई एम ऑल्सो विद फैशन नाउ, ऑल थैंक्स टू समन सर। उन्होंने मुझे एक अलग लेवल पे आज खड़ा कर दिया है, एंड आई होप आई लिव अप टू दिस एक्सपेक्टेशन ऑल्सो एज ए क्या बोल सकते हैं फैशन मॉडल। जी, देखिए एक बहुत डिफरेंट फील्ड है, स्पोर्ट्स इज़ अ डिफरेंट फील्ड। आई एम हैप्पी टू बी विद स्पोर्ट्स एंड आई एम हैप्पी टू बी मोटिवेटिंग यंगस्टर्स। फिल्म एक अगेन इट्स अ डिफ़िकल्ट फील्ड, अगेन जीरो से स्टार्ट करना पड़ता है। काफ़ी लोग समझते हैं कि आप अच्छे दिखते हैं तो वो कर लेंगे ये कर लेंगे, बट ईजी नहीं होता है। एवरी फील्ड इज़ डिफ़िकल्ट एंड आई एम वेरी हैप्पी टू बी क्लोजर टू माई फील्ड, एंड जितना भी मुझे अपॉर्चुनिटी मिला फैशन के साथ रहने का, आई एम वेरी हैप्पी टू डू इट। Sports person have already gone into glamour. Let us see. Let's do a visual. अच्छा, Thank you. You are looking so gorgeous. Thank you.